Bismillahirrahmanirrahim. Yaqsuduna hale podo rejo. Niku nggih. Niku. Yaqsuduna hale podo rejo. Sapa fariqun bidzalika kelawan mengkono-mengkono yal'anuna alaihi bidzalika kelawan mengkono-mengkono yal'anuna alaihi wa yalqauna subuhat nejo ilqa al-madawati ing nibaaken satra ilqa al-madawati ing nibaaken satra wal baghdha ilan bendu cengkel wal baba ilan bendu bi khululihim kelawan oleh mudari fariqun bi khululihim kelawan oleh mudari fariqun al jawa ing demen wayas naonalan podo lumaku sapa fariqun wayas naonalan podo lumaku sapa fariqun lumaku fil ardi ing dalem bumi oleh lumaku fasadan hale gawe kerusakan fasadan hale gawe kerusakan yaquluna hale padha ngucap sapa fariqun ngalallahi ing atase Gusti Allah ngucap al-kadhiba ing goroh al-kadhiba ing goroh wahum hale utawi fariqun iku ya'lamuna padha weruh sapa fariqun iku ya'lamuna padha weruh sapa fariqun niki melanjutkan penjelasan di atas bahwa menurut mereka para ulama tersebut bukanlah orang yang maksum. Wa yaquluna innahum ghairu maksumina. Maka fala yang bagi takliduhum sehingga tidak patut diikuti. Jadi memang sudah menyampaikan kepada hal umum bahwa dengan caci maki mereka kepada ulama salaf dan ulama khalaf mengajak kepada hal umum masyarakat umum supaya tidak mengikuti langkah-langkahnya. Disebutkan di sini la farqa fi dzalik bainal ahya'i wal amwat. Tidak ada bedanya mengikuti yang masih hidup maupun yang mati, apalagi yang sudah mati.
cara kita niku kan yang mati saja harus kita ikuti, apalagi yang masih hidup. Wong nyatanya yang hidup itu tadinya ilmunya dari orang-orang yang sudah meninggal. Wayat amuna alaihim wayalqauna subuhat wayadharuna fi uyuni basairin du'afa litakma absaruhum an ulubiha ulai. Mereka mencidrai kehormatan para ulama dan menyebarkan faham yang membingungkan. Wayalqauna subuhati, kira-kira perkara sing subuhat kan bingungaken. Wayadharunaha fi uyuni basairi du'afa, di hadapan orang-orang bodoh. Wayadharunaha, nyebar, menaburkan kepada pandangannya orang-orang yang bodoh dengan tujuan membutakannya. Litakma absaruhum, kalau sudah seperti ini berarti akan menimbulkan kerusakan di muka bumi. Yaksuduna bidzalik ilqa al-ngadawa, yang mestinya niku berarti hanya tujuannya supaya permusuhan satu dengan yang lain. Gerumbul satu dengan gerumbul yang lain, RT satu dengan RT yang lain, sudah. Wal bagha bi khululihim al jawa, bahkan mereka bagaimana caranya yang tadinya senang, bi khululihim al jawa, yang tadinya senang supaya tidak senang. Kalau masyarakat sudah dijauhkan dari ulamanya, masyarakat sudah dijauhkan dari kiainya, disitulah kehancurannya Islam. Bi khululihim al-jawa wa yas'auna fil ardi fasad, ngalor ngidul mencari dukungan supaya berantakan, hancur. Yaquluna 'alallahil kadziba, mereka berkata dusta kepada Allah, tidak bakal takut. Wahum ya'lamun. Bismillahirrahmanirrahim. Yaquluna hale padha ngucap sapa fariqun, Allah ing atase Allah ngucap al-kadziba ing doroh. Mereka berkata dusta kepada Allah. Wa hum hale utai fariqun iku yang lamuna padha weruh sapa fariqun. Mereka sudah mengukur, wahum ya'lamun, mereka tahu. Yazmumuna hale padha nyono sapa fariqun yen anahum temen setune fariqun iku ya qaimuna padha jumenengi sapa fariqun. Iku qaimuna padha jumenengi sapa fariqun bil amri kelawan perintah bil ma'rufi kelawan kebagusan. Wan nahyi lan nyegah nganil mungkari ando saking perkara mungkar. Mereka berkata dusta kepada Allah dan mengira telah melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Qaimuna bil amri bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Yazmuna, ya istilahnya orang yang paling bagus lah, orang yang sudah melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar, mengira pribadinya
Bismillahirrahmanirrahim. Khaduna. Khaduna padha manjing gunem sapa fariqun. Khaduna padha manjing gunem sapa fariqun anasa ing manungsa. Manjing gunem kuwi ngala ittiba isari ing atase manut syara. Wajtina bil bidangi lan ngedoi pira-pira bid'ah. Mereka berkata dusta kepada Allah dan mengira telah melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, padahal Allah menyaksikan mereka sebagai pembohong. Dan menurut saya mereka adalah ahli bid'ah dan mengikuti hawa nafsu. Khadunan nas ngala ittiba isati. Hanya menipulah semata kepada orang lain, kayaknya orang yang paling mengikuti syara, paling orang yang menjauhi hal-hal bid'ah. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu utai Gusti Allah iku yashhadu nakseni sapa Allah. Iku yashhadu nakseni sapa Allah. Yen anahum temen satune fariqun iku lakadzibuna yakti golongane wong kang goroh kafir. Padahal Allah menyaksikan mereka sebagai pembohong, melonggoni tok. Casingnya itu kelihatannya menarik, tapi dalamnya adalah pembohong. Bismillahirrahmanirrahim. Qultu ngucap sapa ingsun. Qultu ngucap sapa ingsun. Wala alla wajhahu. Lan menawa-menawa wala wajahu lan menawa-menawa wajahe wong iku anahum temen setuhune fariqun iku min ahli bidangi saking ahli pira-pira bid'ah wal ahwa'i lan ahli melu hawa nafsu wal ahwa ilan ahli melu hawa nafsu. Menurut saya mu'alif wa ala wajahu anahu min ahlil bid'ah min ahlil bid'ah. Menurut saya mereka semata-mata adalah ahli bid'ah dan mengikuti hawa nafsu wal ahwa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala wis ngendika sapa Al-Qadhi Iyadin, Syekh Qadhi Iyad. Fi Syifa ing dalem kitab Syifa. Fi Syifa ing dalem kitab Syifa. Berkata Qadhi Iyad dalam Asy-Syifa, berarti kitab Asy-Syifa. Wakanalan ono apa mu'adzamu fasadihim agunge kerusakane fariqun kelompok. Wakanalan ono apa mu'adzamu fasadihim agunge kerusakane fariqun iku ngaladini ing atase agama.
Berkata Qadhiyat, qala al-Qadhiyat fi sifah, di dalam kitab sifah, wa kana mu'adhamu fasadihim 'ala dini. Mayoritas mereka melakukan kerusakan dalam hal agama. Wa kana mu'adhamu fasadihim 'ala dini. Kelihatannya kayak-kayaknya kok agama kayaknya jan orang yang disiplin, nyatanya mayoritas mereka melakukan kerusakan dalam hal agama. Gini. Wa qad yadkhulu lan terkadang manjing apa fasadihi. Wa qad yadkhulu lan terkadang manjing apa fasadihi fi umuri dunya, ing dalam pira-pira perkara dunya. Fi umuri dunya, ing dalam pira-pira perkara dunya. Oleh manjing niku wau bima kelawan barang yal kauna kang padha tetemu sapa farikun bainal muslimina, ing dalam antarane wong Islam kabeh, minal adawati saking permusuhan, minal adawati saking sesatron atau permusuhan ad-diniyati kang bangsa agama, alati ya ngadawah ad-diniyah tasri kang brentek apa alati di dunyahum maring dunyane farikun. Qadhiyat berkata dalam kitab Asyifa, mayoritas mereka melakukan kerusakan dalam hal agama, tetapi terkadang faqad yadkhulu fi umuri dunya bima yalqauna bainal muslimina minal adawati ad-diniyati allati tasri li dunya. Tetapi terkadang juga dalam hal keduniaan dengan menciptakan konflik, minal adawati ad-diniyah allati tasri li dunya. Konflik pemikiran yang sebenarnya untuk tujuan kekayaan belaka. Istilahnya kancane ben mboten ngerti. Bahasa kancane wis ngerti, akhirnya bagaimana caranya digempur, padahal untuk kepentingan pribadi atau kelompok itu sendiri. Niki sangat kental banget. Alati tasri di dunyaku. Gebyar depan niku nggih tentang agama. Tapi ujung-ujungnya alati tasrili dunya. Jadi ukur itu pada tujuan finale. Hanya tujuan kekayaan belaka. Bismillahirrahmanirrahim. Ola wis ngendika sapa al-alamatu wong kang banget ngalime. Mula ngali al-Qori, rupane mula Syekh Mula Ali al-Qori. Ola wis ngendika sapa al-alamatu wong kang banget ngalime Mula Ali al-Qori, rupane Mula Ali al-Qori. Oleh dawuh ngendika niku wau fi syarhihi, ing dalam kitab Syarah Mula Ali al-Qori. Fi syarhihi, ing dalam kitab Syarah Mula Ali al-Qori. Dawuh ngeten. Wa qad harramallahu ta'ala al-khamra wal maisira bihadhil ilati.
Waqad harrama lan teman-teman wis ngaromaken sapa Allah Ta'ala ngaromaken al-khamra ing arak atau sajeng al-khamra ing arak wal maisira lan ing totoan atau judi wal maisira lan ing totoan atau judi fi hadhil ilati kadwe iki ilat. Qala al-allamatu Mula Ali Al-Qari fi syarhihi, berkata al-alamah Mula Ali Al-Qari dalam syarahnya, wa qad harramallahu ta'ala al-khamra wal maisira, bahwa karena alasan seperti inilah Allah Subhanahu wa ta'ala mengharamkan khamr dan judi, kama qala ta'ala, sebagaimana dalam firman-Nya. Sebetulnya khamr, ya, orang itu kalau sudah senang minum-minuman yang memabukkan, di samping merusak badannya, merusak hartanya, toh itu akan menjalar pekerjaan-pekerjaan yang lain. Kalau orang sudah mudzaminul khamri dengan main kartu dan lain sebagainya, itu ya tidak jauh. Artinya sangat nyambung. Kalau sudah minum-minum ya ke sana, moli-mola bahasa. Kalau sudah ke situ, yakin senang dengan jawil rumput hijaunya tetangga, orang lain lah kata mincuk. Kalau sudah senang ke situ, membunuh pun ia tidak bakal takut. Jadi kenapa Allah itu melarang? Ya karena mafsadanya banyak sekali. Itu sih. Maisir ya seperti itu namanya judi, taribasan, sarung yang dipakai, celana yang dipakai saja itu bisa dijual untuk meneruskan permainannya. Jadi ketika menang, bukan berarti sudah gulung tikar pergi dari tempat itu, bukan. Nanti tambah lagi, nyatanya malah banget. Sampai di ayat Al-Quran itu sampai ada tiga turunnya ayat larangan khamr. Khamr di saat beliau Nabi ada, para sahabat di saat itu imannya belum kuat, ya ayat itu sampai dengan turun, wala taqrabus sholata wa antum sukar, jangan engkau mendekati sholat di saat waktu mabuk. Sahabat di saat itu jangan kesenangan sih ya, pakai otak, pakai pikiran. Kira-kiranya mabuknya pada sholat isya, nanti subuh kan sudah sehat. Jadi pada isya minum, subuh sudah sembuh, kayak gitu. Luar biasa. Tapi ketika ayat innamal khamru wal maisir, itu ayat pungkasan yang terakhir. Maksudnya apapun bentuknya, sedikit tidak mabuk pun tetap dilarang. Tapi ketika wala taqrabus sholata wa antum sukara, ayat itu turun, para sahabat masih
masih melakukan minum disiasati pada isya awal, nanti subuh kan sudah sembuh. Luar biasa. Oh berarti menjadi kesenangan orang dulu ya seperti itu juga. Maka prosesnya kalau yang tahu katanya kalau buah anggur atau kurma itu lebih jos sekali diproses dijadikan untuk alat mabuk-mabukan. Kalau dengan beras hitam itu ketan ireng itu si jos itu katanya. Sampai dengan ada ancaman dalam suatu hadis, wallahu a'lam bishawab, sahih dan tidaknya, engkau jangan menyolati orang yang muda minul khamr, orang yang biasa melanggengkan itu kan tradisi tidak bisa ditinggalkan. Kon aja disolati saking kesuwe mbok kanjeng. Tapi ketika Allah memberi jalan kepadanya hidayah, dilalai kelenger terus, nyatanya terus sadar, jadi insaf ya adalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kama qala kaya dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala Maha Luhur Allah. Dawa innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yuridu angin pestine ngarepaken sapa setan. Ngarepaken ayyuqi'a ing yen nibaaken sapa setan benakum ing dalem antarane sira kabeh, nibaaken al-adawata ing permusuhan, ing sesatron, al-adawata ing sesatron atau permusuhan, wal baghdha alan ing bendu. Angin pesine setan nibaaken antarane sira kabeh sesatron lan jengkel-jengkelan teng pundi papane fil khamri ing dalem masalah arak atau sajeng, wal maisiri lan totoan. Sesungguhnya setan bermaksud hendak menimbulkan permusuhan dan kebencian di antara kamu lantaran minum khamr dan berjudi. Ini surat Maidah ayat 91. Berarti rentang sekali ketika orang itu kok mabuk, orang itu kok totoan, jelas istilahnya dekat sekali dengan permasalahan. Umpamanya begitu pas taku menang pergi, ya nggak bakal boleh oleh temannya, pasti diajak. Itu loh. Jadi memang setan sudah memberi alat di tempat itu akan menimbulkan adawah dan baghdha, kebencian, permusuhan, itu jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum lan iku tetep setengah saking fariqun, kelompok niku rin sindur. Wa minhum lan iku tetep setengah saking fariqun rafidiyuna utai kaum rafidiyun.
kaum Rafidhiyuna utawi kaum Rafidhah atau Rafidhi. Wa minhum lan iku tetep setengah saking farikun Rafidhiyuna utawi kaum Rafidhiyun atau kaum Rafidhah kelompok. Yasubuna hale padha misuh sapa Rafidhiyun. Yasubuna hale padha misu sapa Rafidhiyun misu sayyidana ing Gusti kita Abu Bakrin rupane Abu Bakar wa Umar lan Sayyidina Umar radhiyallahu muga ngridani sapa Allahu Gusyallah anhuma ando saking Abu Bakar lan Umar. Wayak rohuna lan podo dari Madinah karoha. Wayak rohuna lan podo sengit sapa Rafidhiyun as-sahabata ing sahabat radhiya muga-muga ngridani sapa wa Gusyallah anhum ando saking sahabat. Wayubalihuna lan podo bangetaken sapa Rafidhiyun hawa sayyidina ing demen Gusti kita Ali rupane Sayyidina Ali wa ahli baitihi lan Ali daleme Ali ridwanullahi alaihim ajmain. Ridwanullahi utawi keridanane Gusti Allah iku alaihim muga tetep ing atase Ali lan ahli baitihi. Wa minhum Rafidhiyuna yasubuna Sayyidana Abu Bakrin wa Umar radhiyallahu anhuma wa yakrahuna sahabata radhiyallahu anhum. Ada juga kelompok Rafidhah. Kalau kita melajari di pelajaran tentang pembahasan kelompok-kelompok Rafidhah itu ya termasuk orang-orang Syiah. Juga kelompok Rafidhah yang selalu mencela Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhu dan lainnya. Itu saja. Wayak rohuna sahabata radhiyallahu anhum. Pokoknya kelompok Rafidhah niku orang yang selalu mencela Abu Bakar Siddiq, mencela Sayyidina Umar dan mencela para sahabat kecuali kepada Sayyidina Ali. Bahasa dengan santunnya cara penyampaiannya Abu Bakar Siddiq. Berdoa juga tidak terlalu keras. Baca Quran ya tidak terlalu keras. Itu modelnya Abu Bakar Siddiq. Ditanya Abu Bakar Siddiq, kenapa jenengan kok ketika baca Al-Quran, ketika berdoa tidak terlalu keras? Ya saya malu kepada Allah. Tapi beda dengan Sayyidina Umar, lantang dan keras. Doa ya keras. Ditanya supaya nggak ngantuk lah ini. Ya kelihatannya lebih aktual dasarnya Abu Bakar Siddiq, tapi ya nggak salah. Alaikum bisunati wa sunati khulafai rasyidin. Mau yang nggak terlalu keras ikut Abu Bakar, yang keras Sayyidina Umar. Maksudnya keras suaranya gitu, seru. Nah ini ada kelompok yang namanya Rafidhah, itu mencela Abu Bakar Siddiq, mencela Sayyidina Umar dan lainnya, tetapi fanatik gitu. Wayuballihuna dari kata-kata balla wayuballihuna hawa sayyidina Ali wa ahli baitihi, tetapi
mereka, berarti merekanya Rafidhah, tetapi mereka fanatik kepada sahabat Ali bin Abi Thalib dan Ahli Bait. Fanatik. Nah, kalau lihat ini ya Syiah lah. Syiah Rafidhah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala wis ngendika sapa Sayyid As-Sayyidu Gusti. Sapa Sayyidu Sayyid Muhammadun, rupane Muhammad, Sayyid Muhammad. Fi sarkil qamusi ing dalem sarah qamus. Fi sarkil qamusi ing dalem sarah qamus. Berkata Sayyid Muhammad, bukan Nabi Muhammad. Berkata Sayyid Muhammad dalam kitab Sarah Qamus, wa ba'duhum utawi setengahe Rafidhiyun, wa ba'duhum utawi setengahe Rafidhiyun iku yartaqi, munggah saka ba'duhum iku yartaqi, munggah saka ba'duhum ilal kufri, maring kufur. Bukan hanya benci saja, bukan. Sayyid Muhammad berkata dalam kitab Sarah Qamus bahwa sebagian kaum Rafidhah ada yang menjadi kafir. Yartaqi kowe munggah ilal kufri, maring kufur. Bahkan tidak hanya benci saja tapi sudah kufur. Itu cara Sayyid Muhammad. Wa zindiqati, lan kafir zindik. Wa zindiqati, lan kafir zindik. A'adzanallah, bahkan malah sudah sama sekali nggak punya Tuhan. Bismillahirrahmanirrahim. A'adzana, muga-muga ngreksana ing kita. A'adza, muga-muga ngreksana ing kita sinten Allahu Gusti Allah. Wal muslimina, lan ing wong Islam kabeh. Maksudnya a'adzanal muslimina wa a'adzanal muslim. Wa a'adzanal muslimin wa a'adza al muslimina wal muslimina, lan ing wong Islam kabeh minha saking zindika. Bahwa sebagian kaum Rafidhah ada yang menjadi kafir zindik itu. Semoga Allah menjauhkan kita darinya. Wal muslimina minha. Bismillahirrahmanirrahim. Qala wis ngendika sapa Qadhi Ngiyadin, Syekh Qadhi Ngiyad fi Syifa, ing dalam kitab Syifa. Ngan Abdillah ibni Mughaffalin, ngan Abdillah ibni Mughaffalin, ando saking Abdullah bin Mughaffal. Radhiya, muga-muga ngridani sapa Allah anhu, ando saking Abdillah. Qala wis ngendika sapa Abdillah bin Mughaffal. Qala wis ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawe ngeten, Allah wedya sapa sira ing Gusti Allah. Allah wedya sapa sira ing Gusti Allah. Fi ashabi, ing dalem pira-pira sahabat ingsun. La tattakhidhuhum
sapa sira kabeh hum ing ashabi la tattakhidhu aja ngalap sapa sira kabeh hum ing ashabi aja ngalap wardon ing sejo ba'di ing dalem sakuse ingsun. Qadhiyat dalam kitab Asyifa berkata bahwa setiap ungkapan yang jelas-jelas menafikan sifat ketuhanan dan keesaan adalah kafir. Kata Nabi, takutlah kepada Allah fi ashabi, tentang hal masalahnya para sahabat. La tattakhidhum hordon ba'di, jangan diambil mereka para sahabat itu tidak punya jasa. Faman mongko te sapa-sapane wong iku ahabbahum demen sapa man ing ashabi. Faman mongko te sapa-sapane wong iku ahabbahum iku ahabba demen sapa man hum ing ashabi. Barang siapa yang cinta kepada para sahabatku, kata Nabi, fabi hubbi mongko kelawan demen ingsun. Fabi hubbi mongko kelawan demen ingsun ahabbuhum demen sapa ingsun ing ashabi. Sapa wonge sing demen maring sahabate Kanjeng Nabi, mongko wong kuwe pada hakikate ya demen maring ingsun. Fabi hubbi mongko kelawan demen ingsun ahabbuhum demen sapa ingsun ing ashab. Waman utai sapa-sapane wong iku abghadhum bendu sapa man ing ashabi. Barang siapa yang tidak senang sahabatku, fabi budhi mongko kelawan bendu ingsun abghadhum bendu sapa ingsun ing ashabi. Kapange ukurannya ya, kalau cinta kepada para sahabat pada hakikatnya juga cinta kepada Nabi. Nabi pun cinta. Barang siapa yang tidak cinta kepada sahabat, juga hukumnya tidak cinta kepada aku Nabi secara otomatis. Wa manute sapa-sapane wong iku adahu nglarani sapa man ing ashab. Faqad adani mongko teman-teman nglarani sapa man ing ingsun. Wa man adahum, dan barang siapa yang menyakiti para sahabat, faqad adani, maka hukumnya persis menyakiti kepada aku Nabi. Wa man utawi sapa-sapane wong iku adani nglarani sapa man ing ingsun, faqad adani mongko teman-teman nglarani sapa man nglarani Allah ing Gusti Allah. Barang siapa yang menyakiti aku Nabi, maka hukumnya sama dengan menyakiti Allah. Jadi istilahnya gini, cinta kepada sahabat sama dengan cinta kepada Nabi. Ketika tidak cinta kepada sahabat, sama dengan tidak cinta kepada Nabi. Barang siapa yang menyakiti sahabat, sama dengan hukumnya menyakiti Nabi. Ketika orang itu menyakiti Nabi, sama dengan menyakiti Allah. Itu. Nah, kalau sudah menyakiti Allah, wa manute sapa-sapane wong iku Allah nglarani sapa man Allah ing Gusti Allah. Yusiku mongko marki sapa man. Yusiku mongko marki sapa man ayak khudahu ing yen to natrapi sapa Allah ing man. Faman Allah, barang siapa yang menyakiti Allah, yusiku ayak khudahu, sudah mendekati akan diturunkan siksanya oleh Allah kepadanya.
ayak khudahu ing yen to natrapi sapa Allah ing man